Mbuta Vincent, na ntangu na ba côté ya nkaka, ba ke na kusakanila sakasaka yayi na Lingala ba ke bingaka pondu, neti awa na province ya Bas-Congo, na ville ya Matadi, na wenze ya Sud, beno tala. Ba ke na kusakana na sakasaka, ya nkaka kutu ba me tula na ntoto. Tala mama yayi. Yandi me baka yo, ya me tula yo kutu na kati ya dipeka, kuzaba ve kana ke kwenda na yandi wapi. Mais na ntangu caméra na beto kwendaka na province ya Bandundu, na bwala Nyuki kuna, ba ke diaka kaka bambisi na bambisi na mpila beno ke na kumona awa. Sakasaka kuna kele ya kusosa na mutindu mosi ya kusekana ve. Beno tala mutindu ba ke na kunwanina sakasaka, kabonde ba ke na kunwanina diamant. Tala, ba me kwisa na sakasaka, tala mama yayi. Yandi ke na kubotula na bingolongolo nyonso samu ti ya baka kaka sakasaka ya kwenda kuteka to mpi ya dikisa dibuta na yandi. Mwana yayi beno ke na kumona awa ya me dinda kutu tii na kati ya masa, ya ke na kulokuta basakasaka de façon que yandi kwenda kaka na système ya kalayi ngangu, kalayi technique. Donc côté yayi kwaku na Yuki, sakasaka ke na impact na mutindu mosi ya kusekana ve. Tala, ba ke tubaka que tambula na mukidi nge mona makambu yayi beto me mona awa na Yuki na province ya Bandundu. Ya me yutukisa beto, ata ba ke nwaninaka diamant, play ve. Ba ke na kunwanina sakasaka kabonde diamant. Ya play, ya kele mbote ve, bampangi na beto kuna na bwala Bas-Congo. Kana beno me mona nde sakasaka kima kusala na yo kele ve, beno tindila population yina ke vandaka kuna na Nyuki de façon que ba dikisa mabuta na bo na mutindu mosi ya kitoko. Ya play, ya kele mbote ve.